Omwancho omorero ndisibi naende nigo chiaragire chinsa ikomi chi'abaramaroba, ekero ngokwarigania ase emesa y'amang'ana amaya, erio omonyene aria agenderete gwateka korwa ime na isiko ya Agusii, gokoboria na obe nainche goika omoerio, omonyene aria ariatekire korwa iro korwa chinkongo inye chi'ense iria nyimo chia sugusu amo na bosongo. Namang'ana tokorekana ime na isiko ya Gusii ekero ndoche omo Prime Cabinet Secretary amo na Antony General Justin Muturi bare ase ense ya UK anene ekero bagenderete kobeka emeroberio ya bene kobwaterana gati y'ense ya Kenya amo na UK. Boigo nindoche buna abamenyi be county ya Nairobi nigo bagenderete gotukura ebirengererio biabo anene ekero eserekari ye county eyio gekorawa nomogabana bwe county ya Nairobi Johnson Sakaja korari bene Naki bono amang'ana ye chitax agochia gokorekana ase county eri ya Nairobi. Boigo ababunge ao nigo bagenderete komochia obomo bwa Azimio la Umoja bakoragwa na Raila Amolo Odinga anene ekero baria bande ba chimamincha ekiama eki baakwa isiko. Boigo nindoche na obomo bwa Azimio la Umoja anene etimu gose erombe eri ere ase chinkwana Nigo bono batwarire egeikaro ki'abane gokwanera igoro narari arengete gokwanerwa ase chinkwana chiria chirengete ase ense ya Kenya. Inwe aria agente gokorekana ime na isiko ya usingo okoboria obe nainche goika omoerio ekero tokobwatana na Joshua otae naki buna agochire goetera ase enchera eri y'omonwa bw'emanyererio Abigaili Nyanchama yarete goetera ase chibicha amo neriogi nainche nkoyasomere Brighton Makori. Buna enchera eyemo y'ogosiira abamenyi korwa ase ensemo ya Kitutu Central eyio egotoka ase ebunge ya Kitutu Chache South ekaunti ya Kisii nigo bono Enyagitari ya bosongo yarobeirie omoroberio bw'ogochikwenana obobwenia abwo rituko ria nkio ase ensemo ya ya Nyabururu, erio buna enchera eyemo y'ogokonya abamenyi komanya amarwaire ao ao aria bare naro na kwegwa obobweni. Bagokwana nigo bono abateneneri b'enyagitari eyio nigo bono batebire buna eye nere enchera eyemo y'okweneki buna ngosiira bare nabamenyi abwo konyora emeroberio y'obobwenia ase chinsemo echio. Omorikito Diboni Asanya Naende togotobwateria oroboti oru, korende oro narwatotomeire ase goika bono. Mambia ntobwate emedical camp Nyabururu ase togochia ko give back to the community. Ntobe na abanyagitari abarabe ororo ase okorigereria abananchi amario amarwaire ande onsi, amariogo ntotware igo abanto baito twabatebirie moche ase obonge. Tokare ororo ase okoreta amatibabu. ye nyagitari so that tonyare services chiria chiaito togokora nyagitari toretere abanto baria bare nka. So obo noborwaria boria bwa nka togochi twairera abanto nka aria ase bamenyete. Amariogo igo tokoenana bosa, that is why togoteba ng'a we are giving back to the community. Ngosaba abanto bonsi pi b'ekenyoro, tari ekia Nyabururu gioka, ekenyoro gionsi pi korwa Nyakoe, Mosocho, Chi'eria chinde nabo mogocha mpaka ase egetii kia Nyabururu monyare gokonywa. Mambia abanyagitari baito bonsi pi, all speciality services chionsi tobwate, gochakera ntobwate cancer, ntobwate ICU emergencies, ntobwate abanyagitari abanene bakorokwa chi medical officers, bagocha koba ase eground korora ama amarwaire ao ao ase ogokonya abanto. Igo mambia tore ororo gokonya abanto baria bare nka batanyare goika enyagitari ya bosongo. Abariki b'amang'ana korwa ase ekaunti ya Kisii korwa chinyo korwa ase chinyomba chi'oborari abao rituko ria rero nigo banyorire amaigerio ina barachi gokora emeremo yabo anene ase okorigereria amang'ana aria arengete omosubati na komoa ribaga ase oborari bwabo ase rogongo rwa Gusii. Bakoragwa gose omorobe omosangererio oyio onyare gokorosiwa gose kwariganigwa nekiombe kia National Council of Churches of Kenya Nigo batebire ekerenga kiabo ki'omoroberi oyio ase ekaunti ya Kisii ase abariki b'amang'ana banyarire bagoaka mbuya ase obosemia na amaigerio ayio banyora ase rituko ria rero. Iga batwa buna abariki amang'ana ba Gusii, ase training eye ntwanyara koba togosoma buna tokonyara gokora chistori chikonyara ko uplift abang'ina baria ba. Bare in leadership ase oborai na naboigo ko bring out. Emechando eria abang'ina bagoetera ase esociety ase ecommunity yaito buna chiculture beliefs chiria chigo buna abang'ina mbakonyara koba ase ebirogo, igo ase etraining eye iga buna intwe abararia tokonyara koba tokoenda isiko iga aria gosomia abang'ina na abanto bande bonsi ng'a gender equality nere ororo na through sensitive reporting eye iga. Ninyare koba koa abang'ina abange ebirogo. Togosaba ng'a naende engaki ende naende barete kande ng'a iga esababu abariki na abange bare gusii naende tari bonsi banyare koba bakobatwa. Ekero togosuka bosio omwemsi omochore Lilian Goli nigo bono airire eng'ana ase ebunge y'ecounty ya Kisii eyio erengete gochia kobaa ribaga Ane baria batari kwenyara ase county ya Kisii eri konyora amabaga y'emeremo ase county ya Kisii. Koreng'ana nere, nigo arengeti buna Public Procurement Act ya 2015 nigo ebegete amabaga emerongo etato gochi ase baria batari kwenyara ase okonyora chitenda chi'egasi ase county ya Kisii Korende nigo atebirie buna eng'ana eye netakeire korigererigwa na gokinigwa ake, erinde enyare gekoa baria batari kwenyara gose baria bare noborema, abasubati amo nabasae, ribaga risaine nonye nase okoegwa emeremo ao ao ase ekaunti ya Kisii. Motion ni ya kuwatetea vijana, akina mama na hata wale ambao wanaishi na ulemavu mbalimbali. Kulingana na sheria zetu kutoka katiba na hata sheria ya procurement ambayo ni ya kupeana kandarasi na bado kulikuwa na circular ambayo imepatianwa kutoka National Treasury, akina mama, vijana na wale ambao wanaishi na ulemavu tumekubaliwa kupata 30%, yani thuluthi moja ya zile contract ambazo ziko pale nje. Sasa sisi pale bungeni tumesema tunaenda kusisitiza tupitishe hii motion ili iweze kufanyika hapa Kisii County. Najua kuna sheria alafu pia kuna kutekeleza sheria. So tuko na nafasi ya kutekeleza hii sheria kwa kuhakikisha tume tumewasababisha wale ambao wanapeana kandarasi kuhakikisha wamefuatilia hizo sheria. Tunaangalia vitu viwili. Ya kwanza kuwa hizo reservations zimefanywa, na ya pili zile contracts ambazo ni kubwa tufanye subcontracting. Wale vijana, akina mama, walemavu ambao wako na changamoto labda kwa kupata security ya kupata hizo contracts, pia wapewe nafasi. Na mbona tunafanya hivi? Tunafanya hivi kwa sababu tunajua sisi sote ni wa Kisii County. Yeyote ambaye yuko hapa, amezaliwa hapa, mfanyabiashara hapa, hata ingawaji uko na pesa kidogo na uko na u, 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 uko Abamenyi korwa ase ensemo ya Marani yegotoka ase ebunge ya Kitutu Jaji North ekaunti ya Kisii nigo bono bagenderete koboria serikali na ekiombe keria ki'omorero gose Kenya Power kwene buna nkobeka bare estima ase ensemo eyio ane ekero oboibi bwanyarire bokomentekana kobwatikana na okoborwa gw'estima ase ensemo eyio. Koreng'ana barabwo nigo batebire buna nigo babeire ase egesunte ase egeka ase bono baganiri obokonyi. Transformer yetu iliibiwa na kuna giza kila mahali ni blackout. Sasa tuko na uoga wa kuibiwa mali yetu, hivyo wananchi wa Marani saa hii wanaendelea kulia, wanalilia wizi mali yao. Usiku watu hawalali, wanalala nje wakichunga mali yao kwa sababu hakuna stima. Kila mahali ukipita hata kwa barabara ni giza. Saa zingine itakuwa shida hata kutembea usiku kwa sababu watu wanaogopa, hata wakitoka nje wataweza chapwa na hata na machambazi. Sasa tunalia rais wetu, rais wetu hata gavana wetu Simba Arati, tafadhali mahali ulipo saidiana, mtusaidie sisi wananchi wa Marani. Saa hii hapa tunalia. Tuliamka asubuhi moja tukapata transformer yetu imeenda. Tulipouliza wenye walichukua hatuko wajua. So tunaomba serikali na Simba Arati ambaye ni gavana wetu na mchumba wetu Bwana Chavet watusaidie ili tupate moto. Hapa nyumbani ni giza. Wezi mmejaa hapa kwetu. So tunaomba serikali iingilie kati itusaidie. Tena tuko na kisiagi cha majani hapa Sombo. Tunaomba hapo pia kuna giza kwa sababu ya ukosefu wa umeme hapa kwetu. Boigo omobunge bw'ensemo eyio ya Kitutu Church North Chaveti Nyakundi nere nigo akwaneire eng'ana eyio anene nere ng'aki arengete gochikwene buna abanto ba Marani nkokonyeka bare ekiagera nigo babeire ase egesunte ase egeka. kwa sababu huu wizi umezidi sana. Tumekaa chini na viongozi na tumeelewana, tutatengeneza kamiti ambazo zitaweza kuhakikisha ya kwamba tumeshika hawa wezi na wamewekwa korokoroni, kwa sababu kuna watu ambao wamekuwa wakishikwa na kuachiliwa. Lakini tumekaa hapa leo, siku ya leo tumeshirikiana na polisi, tumeshirikiana na wanavijiji ya kwamba tutakuwa very vigilant kuhakikisha ya kwamba yeyote yule atapatikana akiiba transformer ataweza kushikwa na koti iweze kumshika na kumweka ndani, kwa sababu huu wizi umezidi sana, na hapa Kitutu Chache North stima iko chini zaidi, na watu wakiendelea kuiba hizi transformer na vile stima iko chini, watu wetu watakuwa na shida nyingi. Kama juzi waliiba hapa katika hospitali yetu ya Marani, na unajua hapo kuna facilities nyingi za wagonjwa, machines mingi za kutibu wagonjwa hapo. So tumeshirikiana na tumesema ya kwamba hii kitu ya uwizi wa stima ya transformer itaisha kabisa na hatutakuwa na hii shida tena. Sasa hivi transformer zimeibiwa ni kama transformer 12. Unapata zingine zinaibiwa, zingine wanatoa mafuta, zingine wana damage tu, lakini tuna uhakikisho ya kwamba huu mkutano tumekuwa nao hapa siku ya leo, na nataka kushukuru County Commissioner, County Commander na askari wetu wote ya kwamba kuanzia leo huu wizi wa transformer utakuwa umeisha na umekoma. Serikali nigerengete kobeka emeroberio eri kwenda kibuna emeroberio ao kosoere asensemeri yekerero anene asokonyora ebibande kwa Bakenya nigo birachigocha ase enchera yegedijitali gose ase enchera yekerero ababisa ba serikali nigo baenekire buna emeroberi yonsi nigenderete goikerana eyeraenekiwe na abakenya nigo chikonyora ebibande biabo biri bire ase enchera yekerero. For this country, when we talk about effective and efficient service delivery, digital identity is very, very critical, and therefore we all need to support, to onboard, to be able to appreciate this particular process so that we can take this country to the next level. And we are going to put a timeline so that we give Kenyans time. But for the time being, we'll have a transition period, which will be like 2 to 3 years, to be able to transit into the new number. For those people who are applying for replacements, we have about 1.5 million replacements of cards every year. Those new replacements will now be in form of the Maisha card. And for new registrations, we have about 1.5 million again. And we are saying for those new registrations, for anybody turning 18, as from the end of this month, they'll be issued. Ekero togosuka bosio omo bishop omo oskovu bwe kanisa ya Kianglikana Jackson Ole Sapit nigo bono anyarire gakuruge kurege tindigo chia abanasiasa bari bakurukurwa ase omo Azimio moja na bakurwa serikali Kenya Kwanza wetanga kurwa chingwana chanya chigoturwania marembe ase ense ya Kenya kahukwana anene ekero ase ekero banyara bakonyora ekanisa eyemo aria sensemo ya Nandi. Nigo anyarire kawateba buna barabubu ne kanisa nigo bakwa okoboko chingwana gati ya Kenya Kwanza na Azimio moja kulinde abanasiasa goika babeke chimeme chiabo ase atoereru mbakwana chingwana chichanya chiguturani murembe ase ense ya Kenya. Ile mazungumzo waweke kipaumbele maisha ya Mkenya na maisha ya Wakenya, kwa sababu ikiwa wataongea sana juu ya yale ambayo inaridhisha mtu binafsi, basi haitakuwa inaongelelewa juu ya Kenya. Kwa hivyo letu ni kusema mnapoongea mjue kuna Kenya kubwa kuliko ninyi, ile kamati ambayo iko huko, mjue kwamba kuna nchi ambayo uamuzi ambayo mtafanya inategemea kama watoto waliosaliwa na wajasaliwa watakuja kuishi nchi nzuri. Ekero bono ekiama kerigia ODM kigenderete kobagosereri na kobaseri anene bari banyarire bakwena maminjo yekiama ekio nigo bono omobunge o Kajiado Central Elijah Kanchol anyarire kagotebia ekiama ekio buna ere tari kogoseka na bamoari irube ekiagera ere nero rachore abasani bari agokora barabwo emirimo nande boigo abana inchi nabo babwate chikura igo nabatebi baire na asetebe kende nkeyo aragoseke na kerokio. Chama yangu sasa ikipatia wabunge mabarua kwa sababu ya association na serikali, na ningependa kwanza kusema hiyo si demokrasia. So sahii tunaangalia ni watu gani wanataka urafiki wetu na ni watu gani wanataka tuandamane na wao. Na hii tunasema peupe mchana, barua ikiandikwa lete. Ukitaka turudi kwa wananchi, tunarudi. Hakuna kura ambayo imebebwa kwa kikapu. Kura iko kwa wananchi na tutaenda kutafuta kwa wananchi, na sisi hatutaki kupangwa, tunajipanga. Hatutaki kuongozwa, tunajiongoza. Hatutaki kuamuliwa, tuna Togosuka bosio nigo mowasiri bw'oborendi bwa IMEC Kithure Kindiki anyarire kagoteba buna ere ne serikali mbagochikwancherana onde bwensi anyare kagoturubania eserikali gose ense ya Kenya. Koreng'ana nigo arure gekure getindi gochia ase abanasiasa onde bwensi oranyare gakoteba buna nkoturubania are ense ya Kenya. Kagokwana ase ensemo ya Erangata Wasu sub county ase county ya Kajiado nigo bono anyarire gagoteba buna serikali nigo ere imara gose nigo eteneine naende tegwanchwa onde bwensi aturubani ense. Kutesa watu wako na mambo ya bure na wamemalizana na mambo ya uchaguzi. Kwa hivyo amechaguliwa na ameona ya kwamba ile mambo anataka kufanyia watu yake iko karibu na serikali. Sisi tunamheshimu na ile mambo yote Mheshimiwa Memusi unataka watu yako wafanyiwe, utafanyiwa kwa sababu wewe ni mtu umekomaa, hauna ile fitina ya watu wengine. Ukichaguliwa na chama cha upinzani unaanza kuvuruga amani, unaanza kutatiza serikali, kukwamiza maendeleo, unaitisha maandamano, watu wanaharibu mali ya wengine. Hiyo ni siasa ya bure iliyopita. Ayo bono naro nakwariganĩria chinsechi ikomi korende nyora gekora gense yemo ya bono marogoba nochikonyora yomo na mange buna agendete gwateka ime na isiko ya Gusii. Gento nkere ngoikana ara kumi ase nini anene ekero ore ase ensemo ya Facebook oise gosiria obogima bwao nabo okonyora abanto bakogotomera SMS gose comment na rest in peace. Ing'o ogocha osoma SMS eri? Ekio naki ngoika nara kumi korende aywo ntochi konyamanya gochia ekero kiabeire gochi ankio. Tiga ogenderere gotwara oborio obuya ime ya Ndisi TV nere obwansu bw'omogusii. Inyora ntore ase ensemo y'emitandao Facebook tonyore Ndisi TV News Digital, boigo ase ensemo ya YouTube nabo otonyora Ndisi TV News, boigo nabo ototomera uchumbe yao goetera ase enamba ere ase eskrini igoro abwo. Twara oboriri obuya ime ya Ndisi TV nere obwansu bw'omogusii. Etwabotere na Joshua otoywane ekemo nagocheire ase enchera y'omonwe bw'emanyererio, apigere nyancha mwene ekemo nagocheire ase eriogi amo ne chibicha, na inche nayarete gocha asore, Brighton Makori.